Bahkan sampai kayak ada gubuk-gubuk gitu kita berhenti. Barangkali kan ya Bang ya. Kita nggak tahu. Barangkali kita cari-cari begini apa? Nggak ada semua Bang nihil. Tapi beberapa kali kita nemu kayak jaket. Tapi ya kita nggak berani bilang itu punya Syafiq ya. Kayak jaket yang udah gitu. Kadang ada potongan kain. Aduh, malah tambah rumit ya aku mikirnya. Tapi udahlah, kita naik lagi tuh. Nah, pas perjalanan kita naik lagi, di situ saya dengan si Lehman tuh posisinya si Lehman tuh di depan, saya di belakang. Dan di situ kita agak ada jarak Bang, karena mungkin aku capek ya, kan tua aku Bang. Kalau dia kan masih muda tuh, umur berapa Lehman ya? 20 kayak. Masih under 20 bukan? 20 dia. 20 aku kan 30 Bang. Aduh, beda Bang, beda stamina. Udah 10 tahun. Akhirnya dia duluan tuh, agak duluan ya 10 tahun. Beda 11-12 lah. Dia duluan. Nah, di situ aku mulai tuh Bang, karena aku sendirian Bang. Aku akhirnya sekali-kali buka jalur sendiri. Karena dia di atas, aku tuh ngeliat kayak ada lubang gitu. Penasaran aku. Coba aku buka jalan sendiri tanpa manggil dia suruh turun lagi. Buka jalan sendiri. Nah, pas buka jalan sendiri, yang membuat aku merinding